Llaqtamasikuna astawan kaymanta yacharisun away frazada. Kayqa ruwakun riki uha q'aytumanta. Uha q'aytumanta kayqa ña tinisqaña kashan riki. Har munaycha riki q'illucha, q'umircha, rosadachi, yanachaq sumaycha tupamushan riki, munay munaycha tupamushan. Chaymanta astawan yacharisun, mamitay chaypi kashan, kay lawchapi kashan mamitay. Tapusaq mamitayta pay willanawanchispaq iman sutinkuna kaykunapa, ya? Mamitay kaypaqa riki awa riki, llapan riki. Hatun awa riki. Hatun awa, ya. Kaypa iman sut kayqa naqa tulluma ima. Tullu wich'uka alpaca tullumi chay. Alpaca. Alpaca tullu qara khin watasqachu kashan riki. Sumaqcha thap'inaykipaq riki. Sumaqcha thap'ina. Uqcha thap'inki chay uqnut uqnut apaykin. Chaychawan khin mat'ikamun, sumaqcha mat'ikamun. A ver, mamitay willay. Kayri iman sutin? Illawa k'aspi. Illawa riki. Kayqa sapanka q'aytuchaman pasachisqa kashan riki. Sapanka q'aytuchaman illawasqa chay. Illawasqa sapanka q'aytuchaman haykushan, haykush lluqsin, haykush lluqsin, hanay munaycha. Kaypa sutinri? Anchiqa haqay tukuruya, tukuruya. Ankiq parnin riki. Anchi parnin chay. Ankiq parnin riki. Ankipi purimun riki, hatun hatun awpiqa kaypi purimun riki. Kushka kiwan purimun. Kunanqa ñataq tukukushan chayqa chay huch'uychallan. Huch'uychallan qara. Kaypis puklallantaqa mana yanqachu kayqa. Kaypis riki puklallan. Chaywan ruwakun llapa. Chaymanta kay waq huch'uycha kashallan kaychari imata Ruq'i. Huch'uy ruq'ichan chay. Huch'uychalla riki. Huch'uy anchichay ruq'i. Hatun kaq harki. Harki pukallan. Imanaqta pukayash hina yasta kaypi pasan pasan chaypiya riki. Aqnat pasayarchi. Aqnat kaymi pasayarchi chantaqa mat'inki riki. Ruq'i. Yasta. Chaymanta kaychari. Chaychaqa minina mini ruwakunan chay. Ah, mini ruwanapaq kay waqtan nanallapaq riki. Chaychapi kaypis pukllallantaq chay ukhuchapi. Qamán chayllachu imakunapaq kashan. Kay istakankunapas kashan. Tawa. Tawa istaka mana suqta istaka kunan kashan riki. Kunan suqta kashan. Kaypi iski kashan haqaypaq iski riki. Ña huch'uyllañataq hawa chayqa kaychapi sirkachallapiña riki. Tukukush. A ver, imatan falta? Kay kashan haqa kaykuna qara. Phillat chaypis. Phillat qar iski philikuna. Iski philikuna. Ankipi Qar kaychapitaq waq. Yawar. Anchichawan nil tuduchat tukukap. Ankichawan tukukap. Anchichawan tukukap. Huch'uycha ankichata. Ahna palas anchichawan tukukap. Riki ultimich kamalin. Ya, tapusayki ar mama, hayk'a unchaypitaq kay tukunki? Huk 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 pasarat kayta. Huk unchay kinsa unchay tukuyman. Kinsa unchaypi? Tukuyman. Kinsa unchaypi ima horasmanta qallarispa? Desde las 6 manta hasta 5 de la tarde. Ah, yaqa riki chay horaspi kinsa unchayllapi huk kay tukurukun. Chaymanta waq partin kayman hamur. Chaypi suqta unchay. Suqta unchaypi semanallapi riki frazada lluqsiyur. Riki chaymi frazada ruway. Kay frazadaqa q'uñi riki. Q'uñi, uqapuri. Uqapuri riki. Kusapuni, chaymi frazada ruway papicha mamicha. Kunan timpu warmikunaqa imata kayta ruwayta atinkumanchu anqacha wankichakuna icha atuqsis. Manañasun walichaqsinñachu. Karuta purispayki, piraqta purisyanqa. Hinaqa papicha mamicha tupakunanchis kamaña. Purisyanchu, wayna waqasnanpaq. Har kay waq wich'uka kashallantaq, ya? Kay wich'ukata riqsiwaqchu manachu imamantas kaman qhawaytsayki qhawari. Qhawari qhawari. Rikushankichu manachu? Hayk'aqllapis chaymanta uyarirankichu manachu? Kayqa kaypaqya qhawari. Kallpawan riki, kaywanpas qhawari, allinta hap'inki riki. Nata mat'iwan apanki allinta. Chaypaqmi chay papicha mamicha wich'uka.